Garbi Prime da Birta long pen kado kavya phantame kardom na pazariklo. Tangte pini Garbi Prime da Birta arjuitha. Dena rong kuli te rang risonim so ate rang pen patir pipon si thang achiklo ni phai isi pen ke thom arani an kuli te rang arong pathu aklamalong ingdeng troxy kuli te rang annual sport week kam education awareness samai ke paman pon pusi nilituma pherang ke raji be pen Birta nang pale pon. Labangso annual sport week kam education awareness samai thang achiklo ni phai isi arni kuli te rang arong risonim so te rang amai phu sarpang riti mong pensi lama ingthurpon lapen kachiki mo milur rong asar khorsing te rang pensi japon halapu ke cheng siarani along karju pen ke thak chisik sepin pen lam theke jai arjan ki hi tomoso ke tok hirjer ke tok achipate lapen ke pathua nat volleyball ke pathu football ke pathu lapen bapthuli ke apen chenglok ason ke pathu parong ro paman pon si risoi janga tuma phan ke pathua hin pachi hungpon halapu ki jut siarani lake education awareness samai ke paman pon along HSLC HS lapen BA angdeng ki un ari soi janga phan karchu asai paman pon pusi non ki thormi ove ki mieri soi janga tuma phan loke charlia nathu chethan chimum pedo ponsi kapathu parong ro along ki un atuma phan anong ap pajir pon Bangso Mailong Manpeng Aluhi Chinthong Ronghang English Higher Secondary School Principal Dhaneswar Teron Lapen KSA Havar Kehat Regional Committee Maipu Budho Terang Lapen Rong Asar Khorsing Terang Dorsing Bepen Chenglok Penang An Ketheki Dingatum Chitong Dunsi Ing Samjin Pen Pachun Pon Narong adung kulit terang arong along ingdeng troxy ala sports pen pachera block education awareness program labang ke mepik lo lapen so program ke deng ke arong tin setamel tum karbi arong along ke nangsot lo lapen non ke bang ji apor ana bang ke arong tin setame patu nang po lapen non alang le tum arong jitu ningkan troxy wang bom pen pini ang ke ingdeng troxy lo lapen pini ke rada mai pilo lapen nili na chitong dun pestamen ning arong pik lapen la sorong long jitu toda pen bikithi risoe jang sarpi sarphu aluhi gaduga we tumpen adda pen non anta alang le tum hir klung pen kangni un la soja kong hello itum ke mesen ang thek lo je la sorong le tum non ningkan throxiner ke bang bong pen ki purhi ke chelar je tai siang thek lo la pen non jitu metric ke tok je tum higher secondary ke tok je tum degree ke tok je tum hanta la lang tuma rong pen pining archu pon lo la pen la so encouragement bang ke bang gr ni stami tum ka tu ka ve karbie khe phan mate arong tin samil tum charli rep nang po la pen la kuri terang arong alang le tum jitu la yuda tum risoi jang tum la so arpu kedeng thek la so program pajun thek bang ke nil ting sampik lo la pen alang le tum long pen stami tum da ke charli tu nain do la pen arong tin stami la dak isi example enang po pose nil hin pen bang puing tung la pen nili dak na chitong long pot nili ning sampik lo nili tum kuliterang arong ladak ingdeng theroxy an sport and education awareness bipono bangso ke bipon along nili tum sport ahin pen ke long jump high jump la pente running race marathon la puson si nili tum ke bipon la pente education ahin mangke exam sadlang ke chepate la pente quiz competition la pente chisik sepin pen lam theke jai hala puson si nili tum ki bipon bangso ki bipon ke nili tum rong rup mate karbiang kangpi arong setame lapuson pachelar nang pusi nili tum ta kai ke tamme aningkan bang karbi ningkan ki mi pen pache tonsi labang ke nili tum bipon werlo Nilip MSC constituency ka parlo Golaghat border along ke do Havar Toko Langso Borjan Pungadong Aratmate Chingrum Cultural Society atum tame Pungadong Borjan Pathu aklam along Mesen pen karbi sengkan ke mi katalon ajaimek ing samjin pen ke pachun pon aberta nang pale
son si sayang denga tengpen ada por phai troxy pen chingrum si cultural society alama ingthur pon si puthot kali tanga phan ke claim ka chipa duk pik cheng abang pho bang phia tuma phan chiki mo pon thu son suri ka chibung bapthuli ke apla pen thong nok be ke kat rong pharpi rong be ke kat ka chipa te son tame chipa te pe do pon lapen puthot aluhi sarpoman pen joki hola town committee chairman Vincent Ronghang tame chitong dun labang so mai CCS samai phu Rupsing Phangcho Kongchun Bang Jugen Ronghang Kachari Pona Mayalong North Eastern Silunijan Range ACF Pranab Teron Lapen KCS Nilip Zonal Committee Amai Phu Sujit Timung Atum Pen Chenglok Penang An ke theki ding atum chitong dun pen hadak arat aphan kachoro lapen bidisuri pajer tekang Lun Kanamali Nalong Kopai ke me pen Ruvesini Production CEO Malong Timung Ahin pen tame Lunjir ke mi ingpu pon Lapen kacho pha lun se po lun sipi mande so rong phar lapen basapi terang pia tum pen tame jumesen lunjir parju tekang la an chotakali Mukesh Mohanondo DPL Deopani College Principal Boson rong phar tum pen tame chitong dun pen hadak arada phan lokechari nangjia puthak than mum tekang Tang te pinigar bifraim ta biota bangke kangtonik lo kadoka vitame 2 me thak me kurwang thu